Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Кам шур вамен выж вылтӥ «Рабочий» нимаськись мынон-ветлонэз эскериз автомобилистъёслэн мерлыко огазеяськонзы. Егит пиос ярато куиськыны. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы ИжГТУ-ын «Финно-Угория» фестивалез радъясьёс. Нош Куреггуртын матэктыто Выль ар праздникез. Тол Бабай но Лымы ныл гуртоос доры вуозы ни нырысетӥ толсуре. Элькун тӧролэн ужан нуналыз туннэ Россия шоркарын ортчиз. Ӝутэмын вал сюрес лэсьтон удыслы висъяно коньдонъя но нылпиослы реабилитаци центръя ужпумъёс. Кенешон ортчиз сюресъёсъя федерал агентствоын. Та пумиськонэз радъяны курыса вазиськиз Удмуртия. Ӝутэмын вал выжъёсты выльдонъя но Ижкар-Сарапул но Костино-Камбарка сюресъёсты лэсьтыны висъяно коньдон пумысен юанъёс. Нош Камбаркае мынон сюрес табере трослы кулэсмиз, котыр ветлоно ӧвӧл ни. Кам шур вамен выж вылтӥ «Рабочий» нимаськись мынон-ветлонэз эскериз автомобилистъёслэн мерлыко огазеяськонзы. Выж вылтӥ автомашинаослы потаны ньылетӥ шуркынмонысен лэземын, но валантэмъёс но юанъёс вал. Со пумысен интернетэ трос гожъязы. Соин ик шаерысь автомобилистъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиосыз выжез ас синмынызы учконо кариськизы. Ужъёс татын мыно на, соин ик мынон-ветлон но рабочий шуыса нимаське, соосты тулысозь йылпумъяны кулэ. Туннэ сюрес лэсьтӥсьёсты эскеро кӧня ке огазеяськонъёс, соос пӧлын лабораториос гинэ кык. Одӥгез элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министерстволэн, мукетыз частной, сое инвестор ВТБ 24 банк медъяз. Эскеронъёс огкылысь верало та бадӟым объектлэн кышкыттэмлыко луэмез сярысь. Соин ик выж но али усьтэмын, али выжез ортчон понна коньдон уг басьто. Нимысьтыз пунктъёс ужаны кутскозы вуоно арын тулыс. Коммунальной тырыськонъёслэн индекссы воштӥськиз. Со понна дурбасьтӥзы туннэ Ижкар думаысь депутатъёс. Та дырозь лыдпус 4 процент лыдъяськиз, нош луоз 11 процент. Тарифъёс будозы вуоно аре пӧсьтолэзьысен. Ижкарын концессия улсын дунъёсты будэтыны чакламын. Пӧсь ву но шуныт сётон сэзнэт понна 6,5 процентлы. Ӧнерчиос валэкто: воштӥськонъёслэсь кышкатсконо ӧвӧл. Кылсярысь, али вераськон мынэ кезьыт ву понна тарифез 30 процентлы йылэтон сярысь. Уксёе берыктоно ке, со ог 15 манет луэ. Пӧсь вуя и отопление тоже будоз, но отын со быдӟа процентъёс уз луэ. То есть со где-то отопление 6 процент, а пӧсь вуя али вераськонъёс мыно 10 процент пала будонъёс. Со тросгес, не 15 манет, но ӵош учкыса, 100 манет пала. ЖКХ возёсъя шугъяськытӥсь юанъёсты сётыны луоз матэктӥсь удмурт арняе. Соосты кутозы телефон пыр Россия азьмуртлэн элькунын интыяськем приёмныяз. 14-ысен 16 часозь жингыртыны луоз 631 682 номеръя. Юанъёслы валэктон сётозы элькун прокуратураысь, кун жилинспекциысь, Ижкар администрациысь ӧнерчиос. Ӝокем юрттэт сётӥсь бригадаысь эмчи вылэ пуртэн урдскиз Ижкарысь воргорон. Учыр ортчем арнялэн пумаз пусъемын вал. Врач ӵапак со воргорон доры анаезлэн вазиськемез бере лыктэмын вал. Эмчилы юрттӥз, солы луыса ик улонзэ утиз со бордын ужась фельдшер. Таӵе учыръёс улонын ӵем уг пумисько, но соос вань. Соин ик ужзэс быдэстыку яке тодос эскеронъёс ортчытыку бырем эмчиослэн семьяоссылы коньдонэн юрттэт чакламын. Одӥг пол тырыськись пособилэн быдӟалаез 80 сюрс манет. Со юнматэмын элькун кивалтэтлэн президиуменыз. Берло 12 ар куспын ужзэс быдэстыку быризы куать эмчиос, вераз тазалыкез утёнъя министр. Берло куинь ар куспын одӥг учыр но пусъемын ӧвӧл. Но семьяослы чаклам пособи луыны кулэ, сое кулэ каре элькун кат. Таӵе пособилэн быдӟалаез мукет улосъёсын 45 сюрс манетысен 100 сюрс манетозь чакламын. Шаерын со 80 сюрс манет луоз. Арлы быдэ бюджетын чаклано луоз 160 сюрс манет. Удмурт кун университетлы 85 ар. Со ужаны кутскиз дышетӥсьёсты дасянъя институт инлыкен. Бӧрысь элькунын вылӥ тодон-валан сётон инъет луиз. Кинъёс али дышетско УдГУ-ын но кыӵе ӧнеръёслы, таяз адӟытонамы. Туннэ Удмурт кун университет — со 25 сюрс котыр студентъёс, пусъём тужгес арлыдоезлы 65 арес, 3 сюрс пала дышетӥсьёс, сизьым дышетскон юртъёс, вить огъя улонниос. Вузлэн будосъёсъя аслаз садэз но вань. Таӵе узырлыкен дышетсконни 85 аресъем юбилейзэ пусъе. Аръёс ортчо, улонлэн, дышетон ӧрлэн куронъёсыз выльдӥсько, студентъёслэн но быгатонлыкъёссы воштӥсько, интыын сылыны уг яра. Не только ӵош мыноно, но азьпалтыса мыноно. И соин ик татын ноку уз сётэ мӧзмыт пукыны, тэк луыса пукыны. Соин ик быдэс коллектив туж ужа, туж тырше, шедьтэ выль амалъёс, шедьтэ выль учыръёс лэсьтэ. И асьме, милям университетмы со быдэс обществоез басьтӥмы ке, со обществоен нырысетӥ радын мынэ. Ӝыны даур талэсь азьло но, туннэ но Удмурт кун университет котьку вылӥ дунъяське. Школаосты йылпумъям егитъёс азьло сямен ик УдГУэз быръё. Туж шумпотӥсько татчы сюри шуыса, малы ке шуоно туж кельше, аслым зэмос эшъёс шедьтӥ, дышетӥсьёсы туж кельшо. Трос пӧртэм лекциос, практикаос озьы ик ортчо, семинаръёс, туж кельше. Таиз егитъёс кунгож сьӧрысь вуэм куноос, озьы ик Удмурт университетлэн студентъёсыз. Кыдёкысь вуэм 300 пала егитъёс Ижкарын ӟуч лингвистикаез но дунневыл математикаез дышето. УдГУын 18 кунъёсын 40 калык куспо тупанкыл гожтэмын. Туннэ но дышетсконни азинске, паськыта. Матысь дыре ини вузын куасэн бызьылонъя огъет усьтыны, выль огъя улонни но дышетсконъя лаборатори комплекс лэсьтыны малпамын. Александр Бекузин, Роман Вагинов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь телевиденилы 60. Та дано юбилеез пусйыны Ижкарысь операя но балетъя театре люкаськылӥзы Ижкарысь ньыль телекомпаниосын ужасьёс: журналистъёс, операторъёс, режиссёръёс, монтажёръёс. Ваньзы, кин бордысен кутскиз но кусыпъёсты, кинъёсты али адӟыны луэ экранъёсысь, ваньзы ӵош люкаськыса ог-огзэс ӟечкылазы но тодазы вайизы, кызьы ӝужаз удмурт телевидение. Тӥляд программады «Светӥ дорын куноын» мыным малы ке но берло дыре туж уг кельшы, Света. Светӥос татын-а тӥ? Лыктэ ай татчы. Валераез жугомы кӧня ке. Ну, а мылысь-кыдысь передачаез соку уродэн лыдъяськод-а, мар-а тон? Ӵапак таӵе ӟырдыт кенешонъёс луыло туннэ котькуд удмурт программа потон азьын. Уг вато со передачаосты нуисьёс Светлана Кибардина но Валерий Сидоров. Озьы, пе, вал 1959-тӥ арын но. Ӵапак соку Ижкарысь телевиденилэн студияз меӵак эфирын потӥз удмурт кылын программа. Нош туннэ удмурт передачаосты учкыны луэ ини кык каналын. Кыказ но вылӥ быгатонлыко журналистъёс ужало. Со сярысь вера калык куспо но Россия вожвылъяськонъёсын басьтэм вылӥ данъетъёс но. Меӵак эфирын удмурт иворъёс, Юргис Вахрушева но эшъёс, «Вугыртоос», «Огыр-вугыр», Тутаева Настя, Пушкин Петыр, самый крутоесь операторъёс, соос котьку трос зэмос мужикъёс, Пастеев, Пес, Бекузин, Добряков, соос ӟеч тодо, кытын он но оф. «Мынам Удмуртие», моя любовь, «Мынам Удмуртие», it's my love. Туала егит пиос ярато куиськыны. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы Ижкарысь техникая Калашников нимо университетын ортчем «Финн-Угория» фестивалез радъясьёс. Куинь нунал ӵоже студентъёс финн-угор калыкъёслэн сям-йылолъёсынызы тодматскизы, вашкала киужъёслы дышетскизы. Паськыт лэсьтӥ, потому что паськыт стал кин, со умой уже и сюлмаськыны но можно, да ведь? И паськытсэ но курыт. Карина Байбикова Кизнер ёросысь Выль Тӥрык гуртын вордӥськемын. Жаляса вера, пичи гинэ гуртаз вашкала удмурт йылолъёс утиськемын ӧвӧл. Азьло удмурт кылын но вераськыны кепырасько вал, шуэ. Нош городэ вуыса малпанъёсыз воштӥськизы, удмурт ужрадъёсы пыриськыны, ас калыкез сярысь тодыны тырше. Та фестивале нимысьтыз куиськон ужез дышетыны лыктӥ, шуэ. Вашкала дыръя кызьы мар лэсьто вал. Ну, али со тоже туж интересный, модный, шуыны можно. И трос адямиос киужъёсын выро. Тани мон керттӥськисько, вуриськисько. Ещё мар ке выльзэ тодэм потэ. «Финно-Угория» фестивальын куиськонъя мастер-класс студентъёс пӧлын тужгес но кельшымонэз вал. Куинь нунал ӵоже станок сьӧрын 30-лэсь ятыр дышетскисьёс тодон-валан люказы, шумпотэ Екатерина Виноградова. 90-тӥ аръёсы, ӵапак соку куиськон выльысь ӝужаны кутскиз. Егит калык та ужен ӧз тунсыкъяськы. Кружокъёсы но кужмысь кысконо луэ вал. Нош али усточи шумпотэ. Студентъёслэн синъёссы ик ӝуало: удмурт пужы пуктон ужез туннэ кельшыто ини пиос но. Интересно потӥз то, что пиос, кызьы шуоно, пуксемзы потэ куиськыны, нылъёс сыло, а пиос пуксё. Со понна вот абдралом но, Москваысь лыктылӥзы вал туэ милям студентъёс тоже, чисто пиос. И сыӵе соослы со интересно потӥз, нокуно но пе адӟылэме ӧй вал, пияшки, шуиз, куиськонэз, и пукиз но куиськиз, трос гинэ куиськиз, 4 часкын целый орнамент лэсьтӥз. «Финно-Угория» фестивале лыктэм котькудӥз студент ачизъя киуж бырйыны быгатӥз. Куиськизы, горд сюен но кызьпу туен выризы, куроен пуэн эскертӥзы, пужъятӥськизы но чырты весь лэсьтӥзы. Киужъёслы дышетӥзы Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыослэн юртысьтызы усточиос. Нош удмурт сям-йылолъёсын но крезьгуръёсын тодматӥз со ёросысь ик этнофутуризмъя «Тӧдьы юсь» объединение. Глобализация, конечно, есть как процесс, но он имеет оборотной стороной угрозу для существования малых культур, малых народов, малых языковых групп и так далее. И вот как здесь соединить всё-таки существующий тренд с сохранением всего того самобытного, что таит в себе каждая культура, придавая уникальное и неповторимое богатство всему человечеству? Фестивальын студентъёс выль тодон-валанъёс басьтэм сяна, бадӟым кузьым но утыны быгатӥзы. Та укылын жетонъёс сётъязы ӝог но быгатыса ужзэ быдэстӥсьлы. Тужгес но трос тау каронъёс люкам студентлы ноутбук кузьмазы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бырем гуртъёслы сӥзем музей ӝоген усьтӥськоз Эгра ёросысь Сепын. Туннэ та гуртысь Афанасий Лужанинлэсь нимзэ нуллӥсь лыдӟиськоннилэн юртаз лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько. Ӵапак лыдӟиськонни вӧзын ик интыяськоз бырем гуртъёслы сӥзем нимаз сэрег. Уж интыысьтыз вырӟиз Потанинлэн фондысьтыз утэм грантлы луыса. Ӵектосэз улонэ пыӵатонлы 2 миллион манет висъязы. Туннэ музей кылдытон бордын тыршисьёс: дышетӥсьёс, лыдӟиськонниын ужасьёс, школаын дышетскисьёс но Сеп гуртын улӥсь калык музей ужез дышето. Дышетским ини, кызьы ужано калыкен, кызьы интервью басьтоно, кызьы со снимокъёсты снимать кароно. Фотоысь быгатӥськом асьмеос учкыны, кыӵе дӥсен со дӥсяськемын. Учкиськом, кыӵе дыре, кыӵе дӥсь нуллӥзы, адӟиськом, интерьерзэ адӟиськом, берпалтӥзы, кызьы учкиськом ини, кыӵе вал солэн корка пушкын, кыӵе вал солэн ульчаын, кызьы, вот тӥни со туж тунсыко со уж. Татын котькуд гуртлы нимаз инты висъялозы. Сизьым мониторъёсысь ӵапак сизьым быръем гуртъёслы ик сӥземын музей. Адӟыны луоз гуртъёсын улэм калыкез, тодыны вормонъёссы сярысь, кылзыны кырӟанъёссэс но тодматскыны сям-йылолъёсынызы. Удмуртиын нырысетӥез Выль ар кыз ӝуатскоз Пичи Пурга ёросысь Курег гуртын. Кыкетӥ арзэ ини гуртоос доры Тол Бабай но Лымы ныл вуозы ни нырысетӥ толсуре. Кыӵе муген Курег гуртэ Выль ар праздник вазьгес вуэ, тодӥз Юргис Алексеев. Курег гуртын Выль арлы кызэз тэльысь уг ваё, со интые кыкетӥ арзэ ини гурт шорын сылӥсь лыстэм кужымез чеберъяло. Кылем Выль ар праздникъёс бере со бордысь гирляндаоссэ кизилизэ но ӧз куштэ. Нырысетӥ толсур матэктэмен ваньзэ эскероно. Кыкетӥ арзэ ини Курег гуртэ Выль ар праздник ваньмызлэсь вазьгес вуоз. Пиналъёс туж кема возьмало Выль арез, быдэс ар возьмало Выль арез, но со шуак-дуак, тыр ӵаляк, туж ӵаляк ортче. Соин ик малпам вазьгес ортчытыны, соослы кыӵе ке но праздник мылкыд пыӵатыны, и 1-тӥ декабрьлы ик ӝуатыны ни гуртысьтымы, шуом, самой главной кызмес. Яркыт тылъёсын ворекъясь Выль арлэн тодметэз дась ини, со гурт шоры интыяськоз. Мукетъёссэ но гирляндаосты, баннеръёсты эскеро, урамъёсы ошылыны дасяло. Быдэс гурт та вакытэ праздник мылкыд пыӵатыны тырше, котькин юртъер котырзэ чеберъя. Тоже гирляндаосын кин ке лэсьтэ лымыпотъёс, лымы мурт, лымы дыды, шуом. Буяло, чеберъяло, кин ке но пичи кызъёс, ну, вайёссэс тыре, чеберъя Выль ар шудонъёсын. Кин ке баннеръёс тоже лэсьтэ, капка бордаз ошылэ. Калыклы кельшемен, туэ праздникез эшшо но тунсыкогес радъян мылкыдын уло. Трос выльзэ пыӵатыны чаклало. Калык тодэ ини, Курег гурт воргоронъёс басьтӥськизы ке, ваньмыз синмаськымон луоз. Нокинлэн но сыӵе ӧвӧл, милям со Курег гуртын озьы луэ котьку. И кызьы, нылпиослы со туж шумпотон вал, нылпиослы. Табанен, маин, ӝӧк котырын пӧсь чаен, со собере шулдыръяськизы на, Тол Бабай ветлӥз, ну, кельшиз милемлы. Улонды яркыт, чебер каремед потэ ке, кутскы но лэсьты ачид. Курег гурт калык быгатэ огсыр мынӥсь улонзэ выжыкыллы пӧрмытыны. Азьланезлы малпанъёссы эшшо но бадӟымесь, мылкыд вань бере, соос но одно ик улонэ пыӵалозы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна ик дышем дыре. Ӟеч луэ.